Shalom. Hurian itu hata, madok moliate mengita di tuhata ala totong do pehita, ibagasan hai pason dohot lasni roha sahatu sadarion. Diamuna amanami inanami suasoni na poso bulung ni huriata, ati pedang boy do pehita marpungu di bagajore tuhata sahatu sadarion. Alai di halomo tuhata do sudiaka perpungwata, manang di dia pehita marpungu di bagasan goarna. Adora sudah mulai perminggota, tapadade marohata, martang yang nahomai tatutuhata, martang yang mahita. Amin. Huria nanya holongan Tuhan Yesus Kristus. Sadarion marpunggur hita di bagasta, laho makalason pesta peringota di hanana ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Idok Yesus do di Yohanes 10 ayat 1 ayat 3 unang mabocca rohamuna porsea mahamu di debata jala porsea mahamu diau torop do inganan di bagas ni damang out soido onok matuhamu nalau do au mangarada ingana dihamu jala lau pe au mangarada ingana dihamu saya mulak do au manopot tamu asa rap lotamu dot au atong di bagasan lasning roha beta maita sumo baon puji-puji atatu debata marede maita sa bukede nomor 10 ayat 1 ayat 3 dung ayat 3 las jongjong mahita. Hite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi perbadia na tu mempalangit dot tanoon, amen. Songonodo di dok Tuhani, bahenokku do sogot namonangi rap dot au hudul di habang sakki, songon au namonangi jala hudul rap dot damang di habang sanai, haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli, nong manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata, saya suruh mato di perbadia tu rohanami, asa ibana totong mengajari rohanami, leho tuhami parhalado na burju tuhatam, pargogoi manasida, asa totong diradoti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolisi, asa tung rarat harajommu di hasianganon, pai masude musum peak di toru nipatmu. Saya pamonang mahami saluhut na manaluod dosa doh tamatean marhite-hiteho,
Ai horo na mangolu dot na manggonggomi rap dot amai dot todi parbadia. Amin. Mari dehita saya buku dia nomor 10 ayat 1 dot ayat 2. Adik ni dia bata sihang ulu nota di pesta peringota di anak-anak ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Heber 10 ayat 27 dot ayat 24. Memos mata tio pakirimon na taparhatopoti ay haposa dona berbaga-baga hoca marsiato mahita masih pajujua tu hawolonga doho tu aka ulaon na dinggan songoni masahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Mari dia mahita saya buka nomor 174 ayat 1 laos jongjong mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumi buli nong manaik doho tu banua gijang jala hudul tu siamu ni debata hodo na pinabaki ni debata gabe raja di atas ni saluhut di patu toruho dirim tu toru ni saluhut alai gabe tumi boho sian sasude jala maruli goar asalopit saluhut nasa ulu ni tot laho marsobba tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan hodo na mangungkap dalam tu banua gijang gabe situan imalim na mangodiok kami tu debata mapo nama porus mahami nuang todo pamu mangasaon asin roham saya unang tulak kami saya jalo matang yang nami. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumimbuli asima roham dihami. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli namaras ni roha doha minuai ala nang monangiho gabe raja di atas ni saluhut ala hingota mi dosi taono ni portivion hinorhon ni sori mago covid 10 siak na tongor ka do piha minuai asi maroham dihami saya tumibu basal puan sori mago covid 10 siaon sian tonga-tonga nami ainunga torop na marsikor jala marhui ala ni pergugoi mahami asa marsada hami law marsirupa do masitoguan asa unang adong na madele ay ido barita na ulisongon parsuruam wador so banay ko tu banua gijang asa borhat hami majamitahon barita na uliri tunasa na tinoppa. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumimbuli asima roham dihami. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli saya pasu-pasu mauriam na maringana dope dihasianganon
Asa nang pemangadopi parukilon huriam ala ni sori mago kobe 10 siaon, totong margogo lao mamaritahon barita na ulimi, pakke mahuriam gabe haboron ni pasubasum tuaka na humaliang, maradopon akka na hurangad dohot akka na gale, pasu-pasu jala pargugoy aka partohonad di huriam, lehon sahala dohot hagogon sian banua gijak tunasida asa nang peritonga-tonga ni partikian hasanon, margogo nasida makobasi huriam jala marmulia guarmu di portibion, saya tatak maruas ni huriam manang di dia pe maringana di akka inganan na marseraki, molo pe ikko mangadopi si taono di tikion, alai pergogoom mudo marhite asini roham. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ina tumimbuli, asima roham dihami. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak nina tumibuli, seramoti mana manggonggomi hami doho suruan na pinabakitna, lehot tu nasida habistaran sian banua gijang asa marbisu nasida patupahon na duminggan maradopon na pinarmahanna, tarlumawi madina mangadopi mara ala ni COVID 10 siaon. Asi roham nang diaka para medis, ramoti jala perbisuhi nasida diaka ulon nasida, asa unang adong nama dele ala borat ni ulon nasida. Asi maroham diaka persorion nami, jala tangihom mahami ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang, jala nahudul disiamun ni debata. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak nina tumimbuli, asima roham dihami, jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata, amane Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pergogo na suatu dosan, sitopa na sana adong paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, na rodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami maritesian pangalosion nami di patikmu, ima maritia sian tubuh-tubuh ni rohanami na roai, nang sian pakateon nami na soture, rodi pangulion nami di hisap-hisap ni rohanami, na tamasi tutuduh na uhum hami ala ni dosa nami i, alai na tarsosol bagi duhami nuaeng ala ni i, asi maroham dihami ale debata nami, perdengan bahasa jala para siroha doho ala ni anak hawalongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa madosa nami saluhutna, jala suruh mato di perbadia turuhan nami be, asa terbaik kami mengului ho di bagasan hati goran dot habadiaon, gabe saat kami tuang oluan nasora suda, na pinar bagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, adong do dihita situan ni malim na songoni, na hudul di siamun niha bangsa niha tongamod di banua gijang, di bahani tarbahan ibana do pangoluan ro di ujung na akka nasardok ro tu debata marhite-hite ibana, na mangolu do ibana totong asa ditangyakon nasida, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maret dehita siya bukarya nomor 450 ayat sada.
debata turput di pesta peringota di hanana Tuhan Yesus sadarion iman tersurat di Heber 10 sada mamukasian ayat sada 1 ayat onom. Alai anggo haporsiaoni pos niroha doi diakasi rimon jala pamotoan atau tu taringot tu naso ni ida di barisan ido dapotan panidangion akan atua-tua narobi. Hinorhon ni haporsiao do tatusi naum berhite-hite pandok ni debata di paojak akahasiangan asasian naso tarida menjadi nataridai. Hinorhon hapor do di peleon si Abel tu debata pelian na dumenggan sian na binoan si Kain. Marite sian ido di hati dakon ibana partigor ay di hati dakon debata do aka pelian na di boanna jalan marite sian ni marsuara do pe ibana atik penang mate. Hinorhon ni hapor do tarhisat si Henok gabedang di ida hamatean jadi dang jupang be ibana ala naung dihisat debata. Ayat dorang so terhisat di hati dakon do ibana halomoan ni debata. Alai anggo so marhapor seaun dang terbahen halomoan. Ay halak nama dapot to debata ikut dihapor seai adong debata. Laos ibana do sileon upat waka nama jalahi ibana. Ima sahatna martua maakana tumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dihita sa bukede nomor 540 sada ayat sada Laos Jongjong Mahita. Tidak kum maha porseo tai songon hanya tidak kondong atas sa porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinuhon si Maria nagabigabian sianton di porbadia adorang suabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di pahuman ni silatus namate terpajal do ibana di haup ingar silang natuat tubanu atoru dung ditanom namulak mangulu dari patuluhon namanai tu surgo laut lutu siamun di debata Jehovah amanai pargogon na suatu dosani disimai mana pai mamulak soto tanaon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia dohot dasan di dosa dohot yatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot diangluan na sorasuda. Amin. Mari dihita sa bukede nomor 522 ayat sada. Sugoi sambulo talui Tangadong besilayan disi Nama kucing kapal na disi Inaluan itu hari Sugoi Tangadong besilayan disi
Sangiang Mahita. Dame ni debata na sumurung siya saluhu na roha, imana mangaramoti akate-ate doho pikiran mo nabi di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hurian na hinalongan ni Tuhata, di pesta sadarion, di pesta parningotat di hananek ni Tuhan Yesus, di pakulingi hata ni debatado hita, sian Evangelium Markus bidu 10 ayat 15 saha rodi ayat 20. Markus 16 ayat 15 sampai ayat 20. Sono mahatana takasma tapai hutihut. Jadi ninnama madok nasida. Lau mahamu tulia portibion. Jamita hokkamuma barita naulii tunasa natinopa. Na porsea jala terdidi dapotan haluaon. Alai na soporseai honauhum do. Jala omma tadaka na mangihutu na porsea. Babalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhu. Dohok makatahon hatanay baru. Joputon nasida do akaulok. Jalanang diinum rason hamatean. Dakpola mahua nasida. Ape honon nasida matangan na to akana marsahit. Gabe malum ma hilalaonna. Asanggo Tuhani. Dung makatai ibana dohok nasida. Tarhisak ma tubanua gijang. Lau hudul tusiamun ni debata. Alai lau do anggo nasida majamita hobarita nauli tuganup luat. Jala diurupi Tuhani manasida, di pahokma jamita nasida marhite-hite tadda akka namangihuti. Ido sahakna. Hurian hinalongan itu hatta Yesus Kristus, di hari sadarion, ima pesta lasni roha dihita halak Kristen, di nata pestahon, ari hananaik ni tuhatta Yesus Kristus tubanua gijang. Buasa pola rikot pesta honotta ari hananaik ni Tuhan Yesus. Ala hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang ima kelanjutan ni peristiwa kristologis. Jadi peristiwa kristologis lapatanna ima aka peristiwa na membuktihon bahwa Yesus Kristus itu tu ibana Mesias, tutur ibana Kristus, tutur ibana Tuhan. Itu nagin oranda peristiwa kristologis. Jadi semua peristiwa-peristiwa yang membuktikan bahwa Yesus adalah Mesias, itulah yang disebut dengan peristiwa kristologis. Jadi mulai sian hatutubuna, nata pestaho di pesta Natal, dungi muse hamateanna, kematian Yesus, dungi muse haheheonna, dan peristiwa kristologis itu kemudian diakhiri, dilengkapi dengan kenaikan Tuhan Yesus. Ido baina ikut tarayahon, ikut tapestahon do pesta ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Di pesta tasadarion, macarikot ni naroha atusata ahado lapatan ni hananaik ni Tuhan Yesus dihita kana porsea. Apakah makna dari peristiwa kenaikan Tuhan Yesus bagi kita orang-orang beriman saat ini? Adongin naroha manak pigahal, songon makna manang lapatan ni hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Na parjolo, hananaik ni Tuhan Yesus Kristus patuduhon paboa tutudo ibana Tuhan. Ditik kimanai kibana tu banua gijang, sasitong na namula do ibana Tuhan mulionna. Dia kembali kepada kemuliaannya. Ido di hati dakon Apostel Paulus di Filipi 2 ayat 5 110 sada tarlumubi ayat sia 110 sada di dok alani ido di patibo debatai bana jara di basa-basa hotu ibana goar na sumurung asana sa goar. Asa sobato goar ni Jesus nasa ulunitot.
na di banua gijang dohok na di tano, nang na di toruni tano. Jala asana marsuara marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan. Jadi peristiwa kenaikan Yesus adalah peristiwa yang menunjukkan bahwa dia adalah Tuhan. Dia kembali ke ketuhanannya. Molo judi pertibioni bana dibuat ibana do rupa ni hatoban, mengambil rupa seorang hamba dan merendahkan dirinya serendah-rendahnya, bahkan taat sampai mati. Alai di peristiwa kenaikan dia kembali kepada kemuliaannya. Daksa pertibio Tuhan Yesus alai siap banua gijang do ibana jalan na mulak tuha sangaponna, mulak tuha rajaonna, mulak tuha salnai do ibana. Ido didok si Yohanes di Yohanes 3 ayat 10 tului. Didok ibana di si danga dong nama naik tu banua gijang, ia sonok tuati siap banua gijang. Ima anak ni zolmai, na di banua gijang ihian. Jadi di banua gijang kiat du ibana, alay-alani holongi rohana tu hita, dungi Roma ibana tu bortibion, alay duk sidung, dung sud di ulay ibana, ulau panobison nai, manaik may ibana muse tu banua gijang, tu inganan na hian. Napaduahon lapatan manang makna ni hananaik ni Tuhan Yesus. Patuduhot tu hita paboa Yesus do penguasa ni saluhut. Yesus adalah penguasa segala sesuatu. Dia punya kuasa atas bumi, punya kuasa atas surga, bahkan punya kuasa atas bawah bumi. Diturpuk ta sadariot didokdo na hudul do ibana di siamun ni debata ama. Hudul di siamun, duduk di sebelah kanan, sebenarnya itu punya makna yang sangat besar. Allah di sebelah kanan, sebelah siamun itu adalah menunjukkan otoritas, menunjukkan wewenang, dan menunjukkan kekuasaan. Asa melidok Yesus hudul di siamun ni debata ama, patuduhon nunga di pasahat tu ibana wewenang, pasahat tu ibana otoritas, huaso, di sude nasa natinopa, di sude na di banua gijang, dohok na di tanoon. Ibana ma gabe raja di saluhut, raja di atas segala raja, dan dia memerintah dari sekarang sampai selama-lamanya. Na mangihut hananay ni Tuhan Yesus sasitong na marlapatat di Papua na di paradibana dirina gabe pangodiatta. Dia menjadi pendoa syafaat bagi kita. Di Heber 7 ayat 25 takas tu didok Papua Yesus dong manai ke ibana tu banua gijang ibana ma namangodihon hita tu amai. Ido bana posro hatta ditangiakta. Ala manangisa na porsia tu Tuhan Yesus dihon ibana do hita tu amai. Manang dia pe elehelekta, manang dia pe pangidoatta, manang dia pe holsone rohatta, dungi dihon ibana do hita tu amai. Termasuk donang dia kahahurangata, mulu tung adong kahasalata, adong kadosatta doh hahurangata, diodihon ibana duhita tuamai. Ubain nabui hita berharap bahwa sekalipun kita orang berdosa, tetapi kita masih punya harapan, karena Yesus akan bersyafaat untuk kita. Napaupaton hananay ni Tuhan Yesus tu banua gijang ima para diinganan dihita. Menyediakan tempat bagi kita orang-orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Di Yohanes 4 ayat 2 1 tolu terlumubi di ayat tolu di do ibana. Jalalau pea au mangarade inganat dihamu. Sai mula doau mangalapamu asarapamu doho tahu.
Jadi na para diinganat do ibana dihita. Tutu di do ibana do di Yohanes 10:7 paboa sudihita sasetongna marharoroasian surgodo marharoroasian benua gijang. Alai danga dong dihita kemampuan untuk kembali ke sana. Oleh karena itu hanya Yesus yang akan datang untuk membawa kita kembali ke asal kita itu surga. Alanido di paredo ibana do nuaing inganat dihita. Gabe berpengharapan, gabe merpakirimum mahita, pabawa adong do masa dapat sugut di surgoi. Napalimahon in naroha lasomma nagabe odolan ni jamitatta di bagasan parningotatta sadarion. Hananai ni Tuhan Yesus bermakna bahwa tugas pemberitaan Injil telah diserahkan kepada orang-orang yang percaya. Jadi ulau perberitaun naulii nunga di pasahak be tuaka na porsea. Ide dodo ibana lau mahamu barita jamita hokkamu ma barita nauli tunasa natinoppa. Tugasta akan na porsea do lau mamarita hobbarita nauli tusadok pertibion. Suku-sukunna ahado horoa barita nauli. Apakah yang disebut dengan Injil? Godangko halak berpikir seakan-akan Injil itu adalah hanya membaca Alkitab atau mengatakan perkataan-perkataan yang baik, mewartakan tentang kerajaan Allah. Sasitong adak kolam makatahon. Mulai didok Injil, mulai didok barita nauli, dang semata-mata holan wacanai. Alai Injil sasitongna ima pawahon naksonggop harajau ni debata. Bahwa kerajaan Allah sudah datang. Dan kerajaan Allah bukanlah kerajaan yang fiktif. Bukan kerajaan yang abstrak. Alesa sitongna di bibiltai maseta kasdo taddani harajau ni debata nong sahat ima molo dangadong be penderitaan, kemiskinan hapogoson, ketidakadilan, penyakit. Jadi saulak nari mamaritaho barita nauli ima paboaho tu saluhut jolma, paboaho tu sadok pertibion, paboa nauk songgop harajau ni debata. Taddani nauk songgop harajau ni debata ima molo mago akka sitaonon, mago hapuguson, mago ketidakadilan, molo mago akka sahid. Alanido molo didok tu hita barita homa barita nauli tu nasanatinoppa, bukan maksudnya sekedar berkhotbah, holam mekatai, tetapi pekerjaan nyata bagaimana kita mengurangi, menghilangkan penderitaan, menghilangkan kemiskinan, menghilangkan ketidakadilan, menghilangkan penyakit. Jangan malah mendatangkan penderitaan, mendatangkan kemiskinan atau penyakit. Marbarita nauli ikop pamagohon sudido. Jalanungan nilaw di batatu hita huwaso lau manaluhoni. Semulai parjolo peta pahami do paboa sude nasa nama basu sanguluni jolma sasitongna ulau ni sibolis doi. Alanido macatakas do Tuhan Yesus diturpuk sadarion pabalion nasida do akasibolis marhite-hite guarho. Jadi dung manai Yesus tu banua gijang di leo matuhita huaso lau manaluho sibolisi doho sudina saulonna. Alanido adong do dihita sasitong nagugo laho pamagohon menghilangkan penderitaan. Pamagohon hapoguson dohot pamagohon penyakit. Ido tugas ta marhite-hite parningotatta di minggu sadarion, di hari sadarion, paboa adong do dihita gugu, lau mabain halak bersukacita. Adong do dihita gugu, lau mabain halak berbahagia.
Adong dosa ada bapak gereja, didok ibana songonon, solideo homo vivens. Kemuliaan Allah terlihat di dalam kesejahteraan manusia. Jadi di mana manusia disejahterakan, di mana ciptaan dibuat sejahtera, sebenarnya di sanalah Tuhan dipermuliakan. Alaisa balikna, dimanapun manusia menderita, dimanapun alam ciptaan menderita, sebenarnya di sana Tuhan tidak dipermuliakan. Alanido mulanek pasang apot tade bata, tabarita homma barita nauli, sudi mahita marsiadu, mabain nasa natino paon marlas ni roha, mabain jolma marlas ni roha, mabain suasana marlas ni roha, mabain alam taon, sudi marlas ni roha. Tugas tado akka manginang lau parohon las ni roha tu seluhu akan natinoppa. Alanido molo tadok guarta sihut to Yesus Kristus, tadok hita gereja na mengemban tugas memberitakan Injil, mulai sonari dok madi bagas roham. Tugas saya di dunia ini adalah mendatangkan kebahagiaan kepada orang lain. Itulah Injil yang sebenarnya. Jadi bukan hanya berkhotbah, bukan hanya membaca Alkitab, tetapi lebih kepada tindakan nyata, yaitu mendatangkan kesejahteraan kepada semua ciptaan. Termasuk godoh tu alam lingkungan. Adong doh ya kritik nama saya keras, sian pegiat lingkungan hidup. Diduk nasida zongonon. Alam ciptaan kita ini mulai rusak setelah timbul agama-agama. Termasuk agama Kristen. Jadi alam kita mulai rusak setelah manusia menganut agama. Alanidot nasida asa kembali muse alam tahun menjadi alam yang asri, menjadi alam yang sehat. Didot nasida kemulat duhita muse menjadi penganut animisme. Ini adalah kritikan yang sangat keras, bahkan mungkin sudah menjadi sebuah tamparan yang memalukan bagi kita. Alas asitongna takas do di Bibil tahun, tugas tado merawat alam, merawat semua ciptaan. Alai gagal hita alani keserakahatai. Ala neng holak kita do namarlas ni roha. Dang rikot do ngatai, tapi kiri marlas ni roha. Ala hola jolma narikot dihita marlas ni roha. Dak pola duhut, natinop panasing. Alai marhite pesta tasadariot di paingot kita. Tugas tado parohol las ni rohai. Tugas tado menolong sesama. Terlumobi ma di partikian nama sanwaeng dihita. Ombak kesempatan tamar barita nauli nama saya takas tua kadongata. Terlumobi ma tua kadongata natongon noeng di bagasan gudang hahurangan. Humurang hahi pasonna. Humurang ekonomina. Humurang nasa las ni roha di tonga-tonga ninguluna. Tugas tadi dok, barita homma, barita naulii, lapatanna, baemma, lasni rohani akan nasidabe. Sudah mahita marsi ranggut di bagasa tangiang, asa sudah kadongatan atongod di bagasa parsahiton, tongod di bagasa dok ngiroha, di bagasan arsak, songoni nang dongatan atongod di bagasa kahurangan ni ekonomi, hahurangan di sipangano dok sinumon. Sudah mahita bergotong royong, lau mengurupi nasida, asa tutu, sahat barita nauli, tunasa natinoppa, martangi yang mahita. Mauliate madiho aliamang, disuruh hodo hami asa marbarita nauli, di parningotan nami di bagasa sadarion. Barita nauli ima, moluboy hubay kami nasa natinoppai marlas ni roha, ay las ni roha do, tadani harajau ni debata. Manang di dia jupang las ni roha, jupang keadilan, jupang hamalumon, sasitong na disido harajau mi hadir. Sudima hami ruas ni huriam, pargugui, jala bohali, asa sudi hami, gabe si paro harajaumu, manang di dia pehami maringanan. Gabe si pamalum halak kami, gabe si urupi halak kami si belas ni roha. Danga dong manangise pesak kami na paroho penderitaan, na paroho ni luilu doho arsak,
tudonga jolma soni nak tuakka na tinoppa nasing. Ali amang mauliate madiho alamanai doho tuban wagijang laho para diinganat dihami. Laho mangoddiho kami tuamai. Laho patuduhon pabuahodot Tuhan ni nasatuan. Alanido gabe postituturo hanami marsigatung jala mangihuti hutto. Sude nasana pinangido ni rohanami oddihonomu dohami tutu tuamai. Asima roham mangida huriam, mangida bangsonami doho mangida pertibion. Di hamamasa ni COVID-10 sia na mangotak tu saluhu panenguluan nami, tu panenguluan ni ruas ni huriam. Na mangotak tu hahi pasonna, mangotak tu sida budabuanna, mangotak nang tu pikiran doho rohana sida be. Tuhanod di hommahami tuamai. Asa tibu masal pun namasaon. Gabe sumuang muse sadok ruas ni huriam, bangsonami nak pertibion, tu ngolunami nasailaon. Sumuang mangulak kana mulaulaon, sumuang hipasak kana marsahit. Sumuang marlas ni roha kana do rohana. Sumuang lubang pakilalan niya kahalak na pojok na pakilalad dohot pikiran na. Atong aliamang di bagasan nasongoni mahami toktong marsitutu di tongatongan ng ulunami. Pai may mahokko di haroromu sa mabuak kami tu banua gijang. Ujurap pami ando dohoto marlas ni roha rodi sa leleng-leleng na. Atong sa isaw malomone roham di tongatongan ni Portibion, jala Roma harajaw mo dingulu nami, nang dingulu ni dongan nami. Amen. Maredde mahita siya bukwedde nomoro 690 siya, ayat sada dohot ayat 2, laos tapasaha ma peleata. Hamua kadongan nunga marsaringar de tonga-tongata hatani tu hata na marsuruhita asaborhat mamarita hobarita nauli tu saluhut na tinoppa. Alani borha mahita marhite hatana marhite pabahenatta doh ngulutta maradopos saluhut na tinoppa. Ale Tuhan patu pamahami gabe ulam di Portibion. Tuhan Yesus do uluni huriai jalahita do ruasna. Nahudul du siamuni debata, napi na bakit ni debata gabe raja di atas ni saluhut.
Marsitutu mahita mangulaho persuruonna di tonga-tonga ni Portibion. Tapeleho madirita doho nasanadong dihita gabe ula-ula ni debata napapatarhon holong doho asini rohana tunahu maliak kita. Pos marohata say nadonganan na dohita ganu pari rasi rasa ro azal ni hasianganon. Katangya koma peleata ali di bata manamin di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon na denggan doho na saulibasa na mauliutus upasatami masya na nilehomi tuhami pelean nami tuho sejalo may gabewap na husus di julum paso-paso may jararamoti asa parhasya kami peleanon pati bulhok karajaw muri tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileleom mitu hami. Asalam kirigir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manai tu Banua Gijang na hudul di samu ni debata hasangapo doho hamuliau madiho ro di saleleng ni lelengna namarlas ni roha doha minuaeng ala naung monakko jala di pabakit debata ho gabe raja di atas saluhut alai gabe tumibbo ho siasa sude jala maruli goar asa lopit saluhut uluni tot lau marsobatu ho jala ganu pamangam marhato poton hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dalat tu Banua Gijang gabe situan imalipo na mangodiho kami tu debata sepaso-paso mahuriam na maringat dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu sai pasau mabagabagam tu akkasuruammu lehot tu nasida sahala doho hagogos ya Banua Gijang asa marmulia goarmu di Portibion saya jari maka partohonat di Huriam asa hobar tulomone roham akaturan pamisangon doho panogunoguon nani aturhon nasida di Huriam saya gonggomi jala paretai mahuriam di sadok Portibion asalam rarat jala monang Huriami lehon habis tarasya Banua Gijak tuak kaiduk nami tuak kapadita guru doho tuak kasitua asalam maraturan Huriam di tanon sepajongjong harajaumu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha hami mangului doho mangihut toko pahok marohanami tuho asa huati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paiyam mahatam doho dame di Huriam asa huingot tami dada hasianganon inganan nami alai di Banua Gijang di Labung Mido sai ramoti mana manggonggomi hami doho raja doho suruan na pinabakitna lehot tu nasida habis taras ya Banua Gijang dohot udut ni roha asa dohot nasida manguloi paretam paso-paso masaluhu parpunguan ni hala Kristen sai homa dongan nami jupa marpungu di gereja di persikolaan nangpe di bagas nabi selam lokangi siak kami dosa dohot sudena pasorat kami di hasianganon asalam malunguk kami paimahon harorom mangalapami tulabung niamai. Amen. Alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaumu
Saisau malomone roham di banua tongaos songona di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madosanami, songo panesanami di dosani dongan namardo satu hami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Selamat marningo tarihanana madihita saluhuna horas.